Anti-spaghetti wars tayo, Apo. So, officially, naipasatay idin. As of, I think, January, nakita tayo met nga nalpas DJ publication period na. Kadijay ordinansa nga min nakaipan nga ada 8 months da nga dalusan. So far, ada met makikita personally, kin ado met mangmangig ko nga nang rugida nga agikikaten. Tilanghang ko talaga maawatan, no apay di da pay rugyan ko mata sentro. Ti sentro, iso ti talaga nga makita ti tao, no talaga gugubradan, bueno saan. But, discarded ano ko, di giant Apo, kasi siguro baka ada dagiti away nga mas nakarkaro ti plastar na, kasi tinangig ko, di so nga narugyan tayo pay detoy, at dagiti waywaya nga, no kita no motor ka, may sabit ka no ko, isot pa ka alaam no ka ti disgrasya. So, baka isot uno na inda, hantaan mo, kasi hantamit mamandaran no anat ket nga rugyan. But, ti very clear no ko Apo, by August 27 or 28, I think, amin dagiti mabati nga handa na dalusan Apo, abandoned, dead wires, wires that are non-compliant, masapol nga mabalintan to nga i-penalize isudan. So, ti mangyari, ti tao no makita da, picturean da, iririda, may conduct notice within 10 days after August 27 or 28. No, ada reklamo, within 10 days after DJ complaint, dapat madalosan danuhan, matamaan dan no ko ti penalty and no agkamali Apo ket 1,000 per wire per day. Iso ti anana. So hopefully ket kumetlay palagip kadagiti operators of all overhead wires nga non-compliant kadetoy nga ordinansa to start cleaning it up, to start fixing it, and to start complying, kasi seryoso kami Apo, kasi uray da kami first hand experience mi kanayon nga may sabsabit dagiti lugan. No kakasta kababang amin dagiti waya ken adu dagiti nakita yo met agsilpo-silpo ken nagpapangit. So DJ lang kumaapo dalusandan. Ada pay nangigmigayam ti sabali nga telecom ibagbagada. Iso medyo nabayag da lang aggaraw. Although aggargaraw da, ada ti ururay na especially para kadagiti sentro madaman sa permitting dan. Kadagiti poste nga isukat nga nangat nga to. Kasi handmet nga instant Apo, iso nga nagtower da pay kiti. In fact, ti tower da idiket 1 year kuma to comply. Ngem gabota isumet ti kayat DJ grupo, amin nga sanggunyan. Ti sanggunyan actually strict da kuma idi ko na da 6 months lang. Hamo ikikan ti sobran ko nakit. Ana pay nga rod nagpa-public hearing tanho di damit la dengue. So medyo nagitet tayo ti tower, so nagbalin nga 8 months na ko DJ clearing period da po. But so far I've been hearing good things nga madama ka nung agap-apply da kada na. But to be honest with you, ada pay sabali nga agency, jakla tayo nagnaganan empty ko nada. Ada makikita da pay nga sabali pay nga solusyon na that will help with this nga agbalin to nga siguro mesa ti poste lang ti mesa nga kanto. So adumit kami dagiti tao nga masasidigin nga kunada. Detat isarunom kuman nga mesa lang tapno nga nakadadumit ti poste. Ada met sense da ngem madama pay lat adal tay Apo tan narigat met nga bigla-bigla latan kaslay di damo akit tinirak dito yung moyo met mesa oras na surok ang pinagtakderdak nga damdamagin dak dagiti ana. So now we are learning more, hopefully ket mapagbalintay man no anapay ti pagsayatan ti umili kasi talaga sakit ulo deta adot madisgrasya Apo.